Það er klárlega 0 leik. Svona svekkjandi tapi hérna bara hvernig fannst þér þessi leikur? Mér fannst frammistaðan bara fín. Betri enn á móti Þýskalandi. Það var mikið hungur í liðinu og mér sárt að tapa. Mm-hmm. Einmitt svona kannski margt til að taka út úr þessu þó að stigin hafi verið 0. Já klárlega við sýndum að við getum alveg spila fótbolta. Það var slys í Þýskalandi og við sýndum góða frammistöðu í dag, við náðum að halda betri boltann og hérna vorum að skapa okkur ágætt færi. Hann ekstra súrt að hafa ekki náð að vinna á heimavelli. Einmitt, ekki ekstra sækjandi þetta Danmörk ógna sterkt lið og þeir voru raun ekkert verri enn í dag, voru það skapa okkur færi, kannski ekstra meira sækjandi að tapa í þannig leik? Já, klálega. Erfitt að fá kannski ekki mörg færi á okkur, það skora okkur einhverjum kross, þurfum eitthvað að fara hans yfir þetta, en já, eins og segja mjög sýtt. Mm-hmm. Þýskalandi til næsta leik, bara hvernig leggst það í því? Bara vel. Það er einhverju líki leikmenn dofnir út hjá þeim sem er nú bara gott fyrir okkur. Við kunum bara að halda áfram eins og segja á okkar vegi og hérna, já, við erum bara bestinir. Frábært, takk. Takk.